Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. Na le se le ikemiseditse ho ithuta Sesotho bana? Pele, na le hopola mantswe a phethang ka moraka. Ho bua, Blah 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 blah. ho bina, La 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 la. ho tjeka, ho tlola. Jwale ha re ithuteng mantswe a matjha. Phethang ka moraka. Mmele, ho raha, ho sesa, ho palama, ho akgela, ho otla, ho lokile. Jwale ke lekgetlo la hao. Na o ka fumana phetolelo e nepahetseng? Na ke A, B kapa C? B. O sebeditse hantle. Yona. Na o ka fumana phetolelo e nepahetseng? Na ke A, B kapa C? Ho lokile. Jwale ke lekgetlo la hao. C. O sebeditse hantle. Pele re qetela, ke nako ya polelwana ya letsatsi. Phetha ka moraka. Re sebedisa maoto a rona ho raha bolo. Re sebedisa matsoho a rona ho akgela bolo. Re sebedisa diphaka le maoto a rona ho sesa. Re sebedisa maoto a rona ho palama baesekele. Wa bona ho bonolo. Ke nako ya ho bala le ho ngola. Na lena le dibuka tsa lona bana? Ke hantle abuti. Sala hantle. Salang hantle bana. Re tla le bona nakong e tlang. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.